Вӑрҫӑ тата ачасем пӗрле пулмалли сӑмахсем мар. Анчах та тӑван ҫӗршывӑмӑрӑн аслӑ вӑрҫинче аслисемпе танах ачасем те ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе тӑрӑшнӑ. Вӗсен аса илӗвӗсене тӗпе хурса республикӑри шкулсенче вӗренекенсем кӗнеке кӑларас тӗллевлӗ. Ҫак акцие «Вӑрҫӑ ачисем» ят панӑ. Ҫӗрпӳри пӗрремӗш шкулта вӗренекенсем 90 ҫулти Владислав Ефимовран интервью илнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫул Владислав Егорович саккӑрта кӑна пулнӑ. Анчах ун ҫине ялти мӗнпур йывӑрлӑх тиеннӗ. Ҫурлапа тырӑ вырнӑ, лашапа ҫӗр сухаланӑ, чӗлхесӗр янаварсене те хӑйӗнех пӑхма тивнӗ. Арҫынсене куҫҫуль витӗр вӑрҫа ӑсатнине паянхи пек астӑвать. Унӑн ашшӗне те бронь тухсан фронта илсе кайнӑ. Тӑватӑ ачипе армия патне салтак ҫыру ҫырсах тӑнӑ. 43-мӗш ҫулта вӑрҫӑна илсе кайнӑ. Малтан вӑл по броне Клычева артелӗнче ӗҫленӗ тир-тӑрансем фронт валли тунӑ ҫӗртре. Кайран броне пӑрахӑҫласан 43-мӗш ҫулта илсе кайнӑ, ҫулла илсе карӗҫ те ӑна вӑрҫӑна, кӗркунне вӑл уже вилнӗ. 5-мӗш октябрьте каҫхине эпир выртма кайма тухнӑ пулнӑ. Пин умра юлташсем, ачапчасем, лашасемпе тӑраҫҫӗ, а эпир пӳртре мӑкрапӑр. Ҫӗрпӳри пӗрремӗш шкул ачисен Александр Барановпа Анастасия Семенован ветеранран ыйтмалли нумай пулчӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче шкула кайнине, килте мӗн ӗҫ тунине, ачасемшӗн чи йывӑрри мӗн пулнине тата ытти пирки те пӗлес килчӗ ҫамрӑксен. Вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров Ҫӗнтерӳ кунне мӗнле кӗтсе илнипе кӑсӑкланчӗ. Кашни кун черетпе дежурить тунӑ сельсоветра мӗнле районтан звонить тӑваҫҫӗ, звонить тӑваҫҫӗ, ҫавӑн пирки сельсоветсенче дежурныйсем пулнӑ. Мама вырӑнне эп дежурствӑра ларнӑ чухне звонить турӗҫ, что вӑрҫӑ пӗтнӗ тесе. Вӑрҫӑ пӗтнӗ тесе звонить турӗҫ те унта ҫынсем пуҫтарнӑ, арҫынсем, хӗрарӑмсем. Мана ячӗҫ магазин продавецне чӗнмешкӗн. Продавца кайса чӗнсе килтӗм те, ой, пурте савӑннӑ. Вӑрҫӑ пӗтсен те пурнӑҫ тӳрех ҫӑмӑлланман. Апла пулин те вӗренес тенӗ, финанс пӗлӗвӗ илсе 50 ҫул ытла ертӳҫӗ пулнӑ, 20 ҫул ытла муниципаллӑ службӑра тӑрӑшнӑ. Арӑмӗпе Нина Николаевнӑпа вӗсем виҫӗ ача ҫитӗнтернӗ. Ачасем Владислав Егорович каласа панине тимлӗн итлерӗҫ, диктофон ҫине ҫырса илчӗҫ. Ҫавнашкал тӗлпулусем кашни муниципаллӑ округра иртӗҫ. Шкулта вӗренекенсем вӑрҫӑ ачисен аса илӗвӗсене пухӗҫ. Кайран Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн вӗсене пӗр ҫӗре пухса кӗнеке кӑларӗҫ. Вӑрҫӑ ачисем проекта Вӗренӳ министерстви йӗркеленӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Святослав Петров.